Arnam Langpi KLA aro atum Karlitang Hidhinat Rongpi aphan kachikimo pon. APHLC atum lunsepi Joya Kropi aphan pachinine pin pen APHLC ponbor-idetpo alam ke keklang. Lo charli a-osomar thurpaksi kacheleng atovar kaselam. Nilip Sangtilangso along pangthekthekthe adovai angnim ajok banghini atum aphir avedet. Phre niphai 13 arni, Karbi Lammet Amei, ameiphu barim Karlitang Hidhinat Rongpi karli arni iklo. Halaso arni Karbi Lammet Amei Arnam Langpi aro atum ta Karlitang Hidhinat Rongpi aphan kachikimo ajaimek padopon. Labangso kachikimo ajaimek Arnam Langpi nirja aklam alongsi pamanpon. Laso ahut KLA Arnam Langpi aro ameiphu Jibon Bey, chunbang Ramsing Terang, Karbi Jutang Asong Arnam Langpi Havar Amei ameiphu Samson Ingti pen chenglok atum ta chetongdun. Labangso ajaimek along Karlitang Hidhinat Rongpi amohor along milur kangthir kaiponsi alangli kai alam ta kachethan pedopon. Hanjanglangso pen Rajiv Sarongpi report, Malong News. APHLC asong atum APHLC along dunde pin atum aphan APHLC dun-etlo pu karne bor-ipo alam ke keklang. Neliphan ke lun nanglundun tha pusi nangkehang. Lasi neli ke lunjir kaparjudunji aphansi kedun. Lun ijir parjudundet aphi ke nelimen taramsi lata APHLC nangdun-etlo pu. Lasonsi nangkeviji pulote neliphan aphrang pen nangpachini-ik nangji. Neli ke APHLC dunde, kaike ason ASDC alongsi chedo thiplang. Lahai alam ke Malong News atum kaningje alam kali. Lake lunsepi mate ASDC asongja Joya Kropi kaningje alamthe. Alam ke kedamtang Phre niphai 11 arni APHLC asong atum Den Arong along thetan armu kedeng amei mate mass joining amei padopon. Halaso ahut don pharo pho sose atum ASDC, Congress, BJP pen che-osi APHLC along chepa-okdun. Halaso amei along APHLC ameiphu J.I. Kathar, Angtong Ingti Kathar, Bikrom Hanse, Sarkiri Rongphar pen chenglok atum ta chetongdun. Laso amei along lunsepi Joya Kropi aphan sitame lunjir nangparjudun tha pusi phaponlo. Laso atengsi Joya Kropi lunjir ta parjudunlo. Bonta lunjir lundet aphi ke kaprek asong pen APHLC along nangchepa-okdunpo amen kataram along lunsepi Joya Kropi amen ta tarampondetlo. Laso ajok lunsepi abang ke manghuvonglo. Aphi APHLC asong along kedunji le mei along kedun kali pusi amethang amat lam klar chipipon. Lasi neli ke ASDC alongsi chedo thiplang. APHLC along kedunde puta lamthe chepaklangponthu. News Desk Report, Malong News. Nelimen Joya Kropi, tarik 11 arni Den Arong pathu aklam along APHLC meeting mate mass joining arni neliphan just ene abangke kiba nanglundun-ik tha pusi neliphan nanghanglo. Je arni kongko pen sitame neliphan nangpu abang do, labang abang sitame neli abangke party pu lahoi pen mathathipin pen Karbi te Karbi ajat party no mane lun lam ke cherap me pusi neli ahin pen mathasi neli chetongdunlo. Anparke hadak neli lun ijir lundet pen aphi abangke neli ta vangphit ke thekthedetlo. Apotsi aphi abangke kiba laso arni abang neliphan aphi abangke men nangtaram-ikdetlo. Apu amatsi neli abang ta suritdetlo je neli abangke lason aphan le nangkedun kali le mati. Lason pulotangte neliphan aphrang es aphan neliphan nangarju nangpo lo pulotangte neli chetongdedetji pulo. Lasi neli abang lasi non labangso alam klar chipi kangtung ke lalo je lasi pupu sitame ning choi nangne neli abang tame neli mena jongjong kematha. Non amat ke neli ka party kaprek abangke neli mane thekthelang. Lasi neli abangke mane non amat ke lapusi dobom selang ASDC alongsi neli asavet pusitame arpu do, lasi thekthedet sitame neli lapu nasi do selang pusi neli ahin pen mane nanglitum kadokave aphan tame choningri pen labangso alam klar nangchipilo. Kadokave Karbi Anglong arat do-an mate neli pen KNCA klemrapet damrapet jirpi marli atum pusitame nanglitum manghu nangnelo lapen ning choi nanglo, nanglitum aphan kadokave aphan pusitame neli ahin pen choningri lithotlo. Lasi la-an pen neli lam klar chipi pensi neli lamthe pajut-ikkoklo. Kardom. Contractor atum le tovar kaselam kali, rong arat thurpak le tovar kaselam kali, CEM, EM, MAC atum le tovar kaselam kali, lo kacharli osomar atum thurpak si kacheleng atovar kacheselam. School uniform pensi lo charli osomar atum tovar kacheselam thur nangpak. Tangte laso arjan konatlo? Heloving apirthe ma kali, lake Nijang Karbi Anglong Hamren arongsopi along arjan iklo. Kacheleng atovar kememe langbung pen kepleng chong titi ajok penang an lo kacharli osomar atum thurpak si arlong longle kachethokpon. Labangso atovar lake Hamren arongsopi along Ambinong along arjan. Lasi ko-anlo ne chijinso meme arjan. Lo kacharli nangji osomar atum si lo charli hem kedam ahut ta tovar apak si semar nang pulote ko-anlo ne kachijinso meme arjan pusi cheroktok arat atum pen lamthe chepaklangpon rinti. Lasi prapjin pen lahai kahenopik atovar MLA Rupsing Teron, MAC Headsing Rongphar atum langcharipon pen selampon asonte mepikpo pusi cheroktok arat atum pen ningjepon rinti. News Desk Report, Malong News. Isi manghu meme abirta, isi kaphere ta phere meme abirta. Nilip constituency arlo kedo Sangtilangso Sarthe Ingti arong isi manghu meme alam keklang. Jasemet Phre niphai 12 ajo alamo Khonsing Lekthe lapen Daniel Ingti ahem along kopi adovai angnim lone klandet. Laso adovai komatne si hem along ke-apdam tahai pusi hem ahemphu atum pen than pachinipon. Laso adovai angnim keklan kilitpik ajok Khonsing Lekthe asopi Sintu Lekthepi ke aphir avedetlo. Lasonsi Daniel Ingti asopo akling Raikom Ingti sitame ajo an kecho ahut menmen kangnim-et ajok a-ok rengnodetlo pusi ahem asor pachinipon. Lasi laso adovai komat tong ke-apdam lone, kopi adovai lone, angnim lone, rong arat atum ke non amat pangthekpon thekthelang pusi rat atum lamthe chepaklangpon rinti. Lasi lahai kosonsi nangkechek man longlok ma raikom asaikhi atum kelangdun chari akenangsot puta cheroktok arat atum pen lamthe chepaklangpon. News Desk Report, Malong News. Dak hong an cholo an chobom ahut senar ki asonsi neli karjulong batai hini nangke-ap. Amatsi neli ta kopi arki ma pusi mathalo he first ke. Amat aphi abang e dovai angnim ingnim longlo. Anpar abang e neli phu ta arting nangchenglo, neli ning kevang ne ok klemjorlo ai ni roilo. Lapen ne mek ta nangselok thepthep detlo, anke manghu mangramlo, ante thangnat ta chechinine. Amatsi aphi abang e dovai hai nangpilo, junlo, lapen anpar ke aphi abang e nangmelo, ihut hut ni aphi ke ne rong asor atum aphan chehanglo, vanglo, sitame amonit aphan abang e theklongdunde kekat. Muthe lason senar ki pen nangke-ap lahai abang e arki abang muthe arjudun long pemelo. Kangnim long pen amatsi lapuson affection ke nangklanglo. Abang e neli ta nangthan ke thekthe angnim ta prekpik an. Ingnim pine angnim apot jat ding hangja. Phener angnim ta nangnak. Amat thang angnim ta dhuri thekthe angnim abang. Kalanglo, alam abang ke ahoklo. Nelitum aningve bai nerkep ra chitim alom an bak amui dolo. Anke osomar, achichi osomar ta do, lapen sarpi buri ta do. Lapen hem la-an chobom ahut neli sopo inut abang an van nangcherungkok amatsi hong vangjuilo. Hong vangjuilo, anke ladak kangni un ahutsi ahem abang lason baranda along anke porda pe ta pu paklo pon chek chek do. Laso angkrak pensi dovai mane medicine nang-ap tekang. Batai hini arki abang neli sopo abang arjulonglo sitame menmen apot jo lata mane dovai nangke-ap tekanglo pu alam abang ke chini lamdedetlo. Pine bilit arme kachetheng tahai ba current kachetas tahai sitame arki kesen ke-ap ason pu alam abang aning dolo amatsi. Laso kematha mongloi ahut amatsi gas abang nanglut choklo amatsi alang abang menmen amatsi un-elo un-elo pe itum ahem abang gas nanglut tekang-etlo. Batai hini aphong ne ke-ap arjudun longlo. Lasi ne ke un-elo ne phu ta arting phaklo, ako ne mek ta char un-edetlo, ne ok anta klem lap jangruilo pusi alang abang menmen nangchethanlo amatsi. Nelitum abang an van charkan jat jat amatsi oso chirung ponlo, alangphan ta ri-ot pon dongsi hem arlo san pon phit phitlo. Amatsi hong arum alongsi phen abang lapu chejaplo, ladaksi tongphronglo, laso ahutsi arnam chordom bomlo. Neli ahin pen kepachini alamthe abang ke lahenlo. Nelitum ta thangta chichininedetlo athema hala an chodet pen apor kesang hong arum along osomar kadokave pen kesang amatsi la neli sopi akleng inut abang kesang damthupo pu adim kedam amatsi lasonsi ghotona nangdokoklo. Lasi neli ta alom apor arlo kebi adim chelutdam amat neli ta laso adovai angnim longloklo. Dovai pu abang neli ta chinine he. Sitame kopi angnim ne, koya lo ama aphi ako angnim longthulo, dovai angnim penanglo. Lasi non abang ke oso abang kethurji aphan abang ke thang ahut ta avelang. Lapen tuve pen ateng lang non anta. Alam abang ke lahenlo, athema labangso oso abang ke neli methang pen kechelangji aphan abang ke neli avedetlo. Lasi nanglitum sorkar ahin pen kopine akerap neli pi thek ma pusi nanglitum aphan piningje. Non malom arve kavechengdun ajok Chokihola arat lang kethe pen kesung nang. Non malom kavecheng apor kalita arve kejang kachemit mepin ajok Nilip constituency arlo Chokihola penang an ahavar arat atum kesung nang. Jasemet arve kejang kachemit mepin ajok Chokihola Singnot Terang arong lapen Khon Terang arong arat atum kesung chetong nanglo. Arve kavechengdun ajok Dolalangso aroi lang kethedun ajok kachehelar akasiksak theta nangdokoklo. Osomar lo charli kedam kevang lapen keso ke-un-e kachepon sita akasiksak thetansi rat atum pho nanglo. Nilip pen Amirson Terang report, Malong News. October tarik 14, pini arve kejang lang athe nelitum adorso la Donglangso mate Dholajan along la langve aroi kethe lake non dedelo. Pining lok ta batai phli ne, non pen batai phli ne dolo lang athe. Lasi la rong asor kacheleng kasiksak the-olo, labangso atovar kememe apot la karbar pur anta henolap chophrang alang athe duta, karbar kadokave lang pon thailo. Anke non abang ke abisi heno thulo, anke pini alang athe abang ke siksak thupik anyanglo. Anke osomar atum non school suti apor lo, hem chevang renti lo. Osomar atum ta jo apik ri cham-et do. Alang ta hala lang tha jo ekdom pu amatsi alang ta ingjong anglo, karbar pur kadokave ta lang arlo si do-etlo. Lasi non osomar atum abang ta apik ri cham labangso alang kepar un-e. Seta jene tene la rong asor kethe atum cherapdunsi osomar atum ta aphan ta nangpaparlo. Kaliente hem nangchele-un-elo, latum mo ko-an aporsi lang asan pune la-ansi hem chevang longpo. Sitame non la rong angbong atovar apot rong monit dochit amatsi la osomar atum aphan pajok longlo. La kitap ajarong kadokave ta cham-etlo jo. Non ta osomar atum ta non neli dungsi pangsong plonglo. Laso alang kephere pen ajoine. Lasi lapuson athak alang athe ephrang ta lapusi dobom lang pute nelitum ke sungpikpo la. Nelitum la Lokhon Teron arong pen la forest office an la kecheleng, laso atovar abang ke la Donglangso keparlo pon mate Dholajan along keparlo pon alang roi la langve aroi ke aningkanvang si lang athe tiki. Lasi lapuson akasiksak nelitum kho-olo chetong-olo. O, labangso atovar ke aphrang ta nelitum non nanglitum asong athak media atum aphan khobor pisi vanglo. Lapen laso akarbar along la karbar kephuk kadokave ta paklang longlo. Lasi laso atovar kepameji aphan mentu tong sorkar asor kerap pipone lasi chonghong ding anchotlo, rong asor de klem thekthedetlo. Lasi sorkar asor mate council kechari atum, CEM, EM atum pen chenglok la council kechari abutung atum jongsi labangso atovar aphan nangrap pidun, nangklem pidun pu asonte nelitum alangtum along aphan akero pi-olo. Nangrappo pulote akero pi-olo. Hanjanglangso ahithi along Karbi Anglong Autonomous Council Taxation asaikam ahin pen trading license doma avema pu kiri tarlip asai kerengpon. Phre niphai 14 arni Hanjanglangso ahithi along Karbi Anglong Autonomous Council Taxation asaikam mate Midu Kirung asaikam atum kulat alom trading license doma avema pu kiri tarlip asai kerengpon. Lapen thu Kuligaon alom anta trading license doma avema pu kulat malom kiri tarlip asai dengpon thu pusi saikhi atum pen than pachinipon. Jasemet nonke kulat kebi atum trading license dovek nangji. Jongsi trading license avepin pensi kulat kebi pulote lake aron re pusi hokdetpo. Lasi kulat kebi atum an trading license enret nangpo pusi Inspector of Tax ahin pen lamthe chepaklangpon. Lapen labangso aron non amat ke angtan pen vangsi kulat kebi atum aphansi jasemet ri tarlip asai dengponbom puta saikhi atum pen than pachinipon. Lapen jongsi apor kipi ateng pen trading license cheselam vangve pulote aron ateng pen ingsai nangpo. kulat amokha inghap nangkokpo puta pachini ponthu. Hanjanglangso pen Rajiv Sarongpi report, Malong News. Kong pen suri hojan, trading license and professional tax nangpachek han nangketoi. Lasi order nangkepisi council pen order nangkepisi pini nangkelang han kevang. Nanglitum kopilo theklong pini dak, so hichi long ya? Maximum ke trading license ta ave, professional tax ta ave. Komat masi trading license kedo tang unna renew ni adhak tumi inut banghini kedamlo he. Council damlo renew kori han damlo pusi neli pu he. Lasi non si check bomlang, dukan kep bak chotlang non ko ke check. Non la ek khopi hui angbong mane nangchipili han vang, apply han vangve pulo, jodi nang apply han vangve pulote la nelitum aru further action enpo he, notice pipo ajat ko. Ingke nang ingke check ko mang order nangpi pulote. Pini nanglitum konat along lo humri ponji? Pini ke non ko ke nelitum first kevang ke Sorihajan lo mati. Non laso aphi ke Koligaon along dam-ikpo. Non tax drive abang abangke, pini abangke dak Sorihajan pen Koligaon le. Tapi dak Sorihajan bojar ani. Puri dak kenangan, la trading license kave si do. Ya kenan kan pan yo 13 bosor do license kave si do nang theklong ateng ke. Ya group do nelitum, bang 28 bak do nang chethak. Chethak jam. Semua nelitum ta rili ar-e pu chethak jam ta non si kecheng nangpo. Non kave si long nang theklong neli bang. Long la trading license kave do aphan nangtum kopilo non kematha pon ma ke-clear mi ke nang kita. Nelitum non ko bang notice sab bom lo la documents pik ma nangji dorkar nelitum than lap lo. Laso council si pabang toilo hopta isi apor kibe nelitum. Hopta aphi, hopta aphi ongsi, laso supply table te nanglitum ahin pen. Upai do authority team order de to dukan naming hap nangkok. Tangte, nanglitum kedamtang apor konat nang humri pon tang do? Oh, nelitum non ane third phase lo, first phase Diphu rongsopi masi chenglo. Ladak pen Manja chenglo, Bokolia chenglo, Howraghat ta chenglo. Barokha pu pachetang jap. Non lo pu la East Napelang. La East Napelang ke jasemet konat lo humri rilang ya? Humri rilang non si kecheng lang apot pu ke, Hidipi chenglo non Sorihajan, Bokajan, Sukhanjan dolang, Balipathar dolang, ke Chipela, Budijan, an dak nang ko ke. Tangte pini pen Khatkhati ke mo higher authority order ke dak ko bang border area ko. Pini ke ladak tangte lo dipte konat lo pali thulang ke? Non dolang nelitum Koligaon dolang. Hemuchot si dak bang aphrang lo. Thank you. High school along Karbi elective subject avelo pu aputhak Karbi Lo Charli Asong atum chekroidun thekthe. Samson Teron. Chiti niphai 29 arni Secondary Education Board of Assam mate SEBA atum pangdak pontanglo. Non pen ke high school along Karbi elective subject avelo. Karbi elective subject alar ke kaprek kep angdeng charlibom atum en nangpo pusi SEBA atum pangdak pontanglo. Laso pangdakdet aphi pen ke Karbi elective subject ke-en a-osomar atum ke manghu mangram etsi nangdolo. Athe matric asatlang aphan chiklo jonthom verlo. Non amat kaprek a-subject kimi kecharli thusi kaprek asatlang kipidunji puke akasiksak theta nangdokoklo. Lahai alamthe aputhak Karbi Lo Charli Asong atum pen sita chekroidunde pusi pherangke atum aphan nangpale. Jongsi Karbi elective a-subject avelo pulote charli hem kangpu kecheng along pensi SEBA atum pangdak nangji. Non matric asatlang nangkeliji chiklo jonthom verlo ahutsi kaprek a-subject chelar nangpo puke akasiksak dopo. Athe ke-ongdung Karbi a-osomar atum ke Karbi elective subject si ke-en saide. Lalo pulote lapu-an a-osomar ke-ongdung ke nahok lapo. Lasi kevangji 2023 a-matric satlang along anke Karbi elective a-subject pado nangji. Laso aphi pavedet pusita chokthuji pusi Karbi Lo Charli Asong ameiphu Samson Teron lapen kongchunbang Biswajyoti Teron atum pen SEBA aphan kachiningri alamthe chepaklangpon. News Desk Report, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.